Parey ou'n kapab konstate atraver nou zenerik, in aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar volleyball pour komanse. Lekip Premium Spikers in dir ki enn parmi zot priyorite sa sezon se pour komans entrodwir bann zenn zwer dan lekip avek bi ki zot kontinyen reste sa lafors. Dan match Shield Federasyon Sanmdi ki ofisyelman lans sezon volleyball, Spikers i bat Neo Boys 3-7 lo 0. Zwer libero Premium Spikers, Steve Jupiter, pe resevwar Shield avek ansyen MNA Rivière Anglaise, Kevin Vidot, ki fer Spikers i osi met son non akote Beau Vallon ek Swim Blue. Dan sa rankont, Spikers an blan ti devan lekip ki zot ti bate dan Lakoup Federasyon tar lannen pase, Neo Boys, kot la osi sa lekip an zonn in perdi zot paser Alvin Bonhomme ki'n zwenn lekip Premium Spikers. Toudswit premye set kot bann zwer lantrener Didier Dugas i antre avek bi ki zot met bokou presyon lo zot adverser, lekip ki fek fini partisip dan Sanpyon Klib Losean Endyen, sa i Premium Spikers, la zot devan 17 lo 12. Senpleman en Neo Boys ki sezon fek komanse, i normal ki zot in mank bokou bann match test konpare avek sa lekip Spikers, sirman zot sibi en pti pe danze, sirtou parler avek bokou servis gate, 20-14, Spikers i reste tontonn dan sa set, menm si apre sa lekip an zonn i zis kapab grenp en pti pe pour ariv ziska 20, me pa fer ditor sa lekip Premium Spikers ki pran premye set 25-20, la ti'n ariv 1 lo 0. Dan dezyenm set, sa zenn lekip atraver lepati, zot ankor krwar en pti pe dan zot abilite, kot sa letan Spikers ti ankor pe reste en pti pe byen danzere, zot ki devan 16 lo 12, ti a pe mank en pe dan sa final, rezon senp, parski sezon fek komanse, alor ti normal ki parler sa zwe dan li menm pa ti a laoter, 21-14, Spikers i reste for dan zot kalite zwe. Menm si parler Neo Boys i esey repran, me parey delo lo fey sonz, i senpleman glise, pa kapab teni menm sa lekip Neo Boys. La bann zwer lantrener Neo Boys, Joseph, pa kapab anpes Spikers koste bato pli pre avek por, ler ki Pralinwa volser, rapid, fasil, me difisil pour Neo Boys. La skor 25-19, 2-7 lo 0. Regroupman sa lekip Neo Boys ti annan en sel keksoz an tet, zot ti konnen ki zot ti lo dernyen pti bout plans, alor si la zot pa teni for, sirman keksoz pou ale, e si zot pa kapab teni oubyen refer, zot tonm dan dir devan Premium Spikers ki ti'n vin pli determinen avek en sel keksoz an tet, san dout pa ti anvi ki la sa rankont Shield Federasyon i ganny deside dan katriyenm set. En trwazyenm set kot la Spikers i kontinyen gard en pti pe byen zot dominasyon, 20-15. Lekar 5 pwen i touzour reste parey bann set oparavan. Touzour Neo Boys pa kapab sorti anba sa kalite zwe, me pa kapab konpran akoz sa lekip ti pe les keksoz tonm tro fasil, petet tro bokou bann servis gate, sa osi ti pe zwe en pti pe lo kalite zwe sa lekip Neo Boys, pour kapitenn Kenneth Sinon e konpanyi kalm dan zot zwe, me ler agresivite ti la, zot ti fer li byen, sirman la parey Percy Riaz ki li i met en lafen avek sa Shield Federasyon, Premium Spikers i pran 25-21 e fer fini 3-7 lo 0. Pour mwan, lo mon kote, mon remersye mon lekip pour sa performans in donn mwan. Vi ki nou pa'n ganny en bon letan lantrennman, me selman nou'n sorti dan konpetisyon Madagaskar, avek bann sanzman ler, bon pe zwer in ganny de bann pti maladi, bann pti douler isi, douler laba, me nou pa'n properly train as a team. Enn de manm ki dan sick leave, me selman ozordi, sa ki zot in donn mwan, mon vreman, vreman satisfe. E mon remersye zot bokou. Akoz mon pa ti ekspekte sa de zot pour sa performans. Ki pwen en pti pe sa sezon? Sa sezon, parey Spikers abitye vini, go all out, me selman nou dan nou sistenm sa sezon, nou pe enplimant en pe bann zenn zwer ki nou komans war zot, e nou pou war zot plis ankor dan sezon, alongside sa bann zwer pe pli eksperyanse ki nou pe fer vreman bon melanz e sa nou way forward. Nou ti look forward pour en meyer performans konpare avek bann lezot match ki nou'n zwe kont Spikers. Be selman, mon krwar pour en premye game, i pa tro move, skor i ase pres. pour mwan, me selman kot mwan mon war defayans i ete, i lo servis, of course. Nou servis i tro fasil pour Spikers, pour en lekip parey Spikers, en lekip eksperyanse, ki annan bann resepsyoner vreman eksperyanse, i normal pour zot fer sa si nou, nou pa servis byen. Alor, si nou sanz nou nivo servis, petet nou ava arive sanz fitir Neo Boys versus Spikers, mon kapab dir. En pti pe sa sezon? Well, sa sezon i pou bright, nou annan enn de nouvo zwer ki'n fek zwenn lekip, ki nou ozordi nou lans zot, of course, nou teste nou bann zwer. At one point, ti pe zwe 80% bann zenn zwer lo court. E mwan, marmay, zot pa neseserman tro per, selman mank en pti git leksperyans. Be avek letan, pandan sezon, mon krwar zot ava devlope pour vin pli for letan nou zwenn Spikers next time. E prosen konpetisyon lo kalandriye Federasyon Volleyball aprezan i lig, ki li pou konmanse Sanmdi le 21 sa mwan. Dan basketball, dan rankont ant reprezantan bann lekip ek Rezistrar Zeneral Sanmdi, in ganny fer resorti ki sa federasyon i annan pour revwar lafason ki zot kont i ganny odite, pour ki zot pa vwar zot dan en sitiyasyon ki kapab afekte zot fonksyonnman. E la, Minister Sports, atraver son sekreter prensipal, Fabian Palmy, in dir ki gouvernman pa zanmen enterfer dan bann federasyon, me ki zot senpleman antre pour met serten lord. I annan diferans, i kler, ant en group ki siport sa egzekitif ek en group ki pa siporte. Selman i posib, e si zot pare pour fer li, ki zot travay ansanm e zot adres sa bann pwen feb ki fer ki prezan zot a kapab fer Rezistrar Zeneral stop sa prosedir strike off. E sa i enkli pour zot fer zot AGM, kot zot kont pou ganny, swa i ganny endorse, oubyen i pa ganny endorse. E la, ankor mon vwar keksoz ki pa tro normal ozordi, paretman, nou annan sa lenterpretasyon ki ler nou fer nou AGM, fodre nou kont i endorse. Be non, pa dir sa li. Akoz si i annan keksoz mal, i byen ki bann manm i montre, nou pa pe endorse sa kont. E la kot plis ou annan bann dimoun ki kapab vote, i enportan. Me selman i pa zis sa, nou focus plis lo sa. Lot defayans ankor ki mon vwar dan bann asosyasyon sportif, zot pa pran li enportan. Ou konnen, sekreter oubyen trezorye i arete, nou zis met en lot. Me i pa koumsa sa, i bezwen call en meeting, tou bann dimoun i la, e zot vot pour sa dimoun akoz i en gro responsabilite sa. Parey nou'n vwar la, i annan, se pa kantite, kantite larzan ki dwa. Be pa sa trezorye konmsi ki annan responsabilite. Alors, ou kapab zis pran en dimoun met la e Rezistrar pa konnen. Savedir, ler ou sanz office bearers, ou bezwen pe enform Rezistrar properly, oubyen Rezistrar pou ensiste pour vwar ti ganny vote properly. Ou pe sezi mwan. Epi annan minutes of meeting kot bann desizyon, bann keksoz ki ganny fer. Si ou chairman ou pe run asosyasyon konmsi pour ou, ou pa ekout personn. Be dan minutes i merit sorti pour dir ou pe fer sa. Alors, ler nou pe koz compliance, nou pe koz bann pti detay, parey ou submit ou minutes, ou dir ler, ki mannyer ou'n sanz office bearers, i pa zis sa kont. I kler sa, en. Alors, si zot kapab zwenn, rezoud sa bann zafer, sa en loportinite. Met zot sipor konmsi pour demande pour hold off sa prosedir ki Rezistrar pa inisye sa prosedir strike off. Akoz ki strike off i vedir? I vedir sa lasosyasyon i ganny tire lo lalis. I pa vedir ou strike off basketball, en. Basketball i la, li pou zwe. E strike off i vedir pour dir sa lorganizasyon ek tou son manm nepli ganny rekonnet by Rezistrar. Prezan, kestyon i vin, be ki arive apre? Eski basketball i mor? Byensir, bann zwer pa pou sanze. En keksoz ki Rezistrar in fer kler ozordi, se ki pa pou aksepte bann manm ki ti lo sa executive committee, si zot bann issues pa ankor resolve. Savedir si i annan kestyon lo chairman, trezorye, sekreter, oubyen bann lezot manm, zot pa pou kapab, apre ki SBF i ganny strike off, si en lot lasosyasyon i fer, zot vini, zot dir zot le vin lo la. Nou problenm, Georges, se ki nou bann dimoun pa pe lir zot konstitisyon, zot pa pe enterpret li byen, akoz si zot ti pe lir zot konstitisyon, zot ti pou konnen. Tou sa bann kestyon nou pe dir zot la, i dan konstitisyon oubyen dan lalwa. But nou annan en problenm kot nou bann dimoun pa le fer sa, nou les somebody vini dir zot. Be i annan en danze ladan, akoz demen si mon vini mon dir ou kapab dir PS pe enterfer, pe dir ki pou fer. But selman mon sey donn gidans, mon CEO avek Rezistrar Zeneral, fodre espere bann dimoun prezan i ekipe pour zot fer zot desizyon. Kekfwa mon a fer kler, mon CEO avek Rezistrar, nou enterese zis vwar, well, sirtou nou de Msye Larue, nou enterese war bann zenn pe zwe basketball, nou enterese war en lig. Fransman dir, i pa dan nou pour rode lekel ki pe run basketball. Sa i dan basketball community. Nou pas lo foutbol aprezan, kot nou vwar bann match ki'n progranmen pour demen. An tou pou annan de match. Dabor dan match dezyenm divizyon, 5h30 Stad Linite, Tigers pou zwe kont Mont Fleuri, tandis ki dan lig trwazyenm divizyon, 6h lo Stad Popiler, Rovers pou rankontre Bel Ombre. E se lo sa not ki mon pou remersye ou pour swiv nou bann nouvel sports pour ozordi. Zwenn mwan ankor demen pour plis aktyalite sportif.